Añára beggúne bicar sai. Añára no more refugee. Añára refugee tákito no sai. Añára wafes Bormar mazé firi saito sai. Añára onoráttu saidde bicar yián. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya din ibár mazé onorár muúntu aiccí de ekkán bicí dukkór hotá loiyóre. Añár hotá gín onorá hámaká fúniban. Aziya 25 August, e din ibá añárar bicí hala din. E din ibár mazé añárar maa bóine bicí nijjaton goijjé. E nijjatonor babute onorár hañsé añí kessú aiccí. Hás gorí añár nizor laifor babute, añár fiucaror babute, añáttu ekkán dream asé. Añár bafmar fúañti, attiyo sózonor fúañti tákibolla añáttu bicí mon saáiccíl. E din ibár mazé añí táki no fari. Tar harone añár bafe de maa ar añár attiyo sózonottú prai fañs zon foijjonto hóti óiye. Añár muúntu añár baforé guli goijjé, añár muúntu añár báiyoré zoñrái diyé. Añár uggúa gura bái asé, gura báiyoré ór mikká maramari tolottú suri diyóre dohól gorí diyé. Ítalla bóli báiyain, onorár hañsé añí e hotágan loi aiccí de aijja 2000 August 25or mazé. Añárar e hotágan añára tulí dibálla, tulí dóribolla bóli beca beci sar. Aziya cúzuk faiyí hísabe onorár hañsé e kemrar muúntu aiyóre onorá e hotágan saijjé. Just añára e bisargán sai, just ar we want to justice. Just añára e bisargán sai de añára, añára kibábe abar wafes Bormar mazé kibábe firi zait fariyum, añára kibábe cánti bábe tákit fariyum, añára ehón ere Bangladecor mazé aiyóre añára kibábe cántit así. Yían to cánti nái, yían añárar bútore asé. Añára kintu Bormar mazé beca beci zaga zobin, zaga zobin ókkol, gór bari beggín accíl. Ehón añára kempor mazé aiyóre añárattú nái. Karon añárattú sob somoi feeling asé de, dream asé de, añárattú nizor decor mazé zaiyóre, añára cúndor gorí añára nizor nakirito kólaiyóre, nizor decor tá kólaiyóre, añára nizor freedom kólaiyóre, añára ze honó ekkán decor mazé, ze honó ekkán zagar mazé free bábe, honó kessú sára, honó dóra sára, honó kessú, kessú gorí añára bangori añára zai, añára just e bisargán sai, añára Bangladecor mazé añára tákito no sai, añára refugee óito no sai, no more refugee, añára refugee óito no sai, eke eke refugee, eke eke duibar, tinbar beci ói giyói, añárar baf, maa, dada, dadi, beggún refugee, refugee hári hári aiyér de. Ítalla bóli añára aijja añárar e gura laifor mazé añárar education, educationor babute añárattú beca beci important asé. Karon añára e Rohingya refugee kempor mazé añára beca beci opportunity ókkol no fai. Karon añárar yián dec no ítalla bóli. Bangladecor mazé añárare ekkán cúzuk diyé, añárare ze cómor mazé 2017or mazé añárare nijjaton goijjé, genocide goijjé, e cómor mazé añárare Bangladecor mazé añárare accept goijjé de Allah bóli, gosir óiye de Allah bóli, añára Bangladecoré beca beci cúkuriya zanai. Hás gorí Bangladesh government zun asé, unor átor motté beca beci cúkuriya zanai. Tar harone añárar zodi Bormattú zodi añárar gosí no loito bóli Bangladecor mazé, Bangladecor countryr mazé añárar zodi refugee camp no rakito bóli, añára tákitam muúntu. Añárar muúntu beca beci házar házar, cót cót manúic ókkol zoñrái diyé, mari diyé. Añára e cómot gura accílam, añárar sukor mazé, añárar sukottú baci óre, añárar gura zobin agura rokto ói gilgói, ral ói gilgói. Ítalla bóli aziya añára din ibár mazé añára beggúnottú añára oinno decor countryttú añára decóttu añára bicar sai, añára beggúne bicar sai, añára no more refugee, añára refugee tákito no sai, añára wafes Bormar mazé firi saito sai, añára onoráttu saidde bisar yián, onoráttu saidde bisar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.